siempre sucede en estas películas, el bien triunfa sobre el mal. Pero verdaderamente que el mal, qué problemas queda, porque Sylvester Stallone ha tenido que pelear como pocas películas se lo ha tenido que hacer. Gracias por su atención, Jorge. Estimados radioescuchas, interrumpimos nuestra programación habitual para transmitir un importante mensaje de la Presidencia de la República. Por favor, presten mucha atención. Ecuatorianos y más hombres amantes del derecho que en diversas latitudes de América especialmente nos escuchan. Para el Ecuador, estas son horas las más dramáticas en los últimos años de su historia republicana. Hemos sido y somos objeto de una nueva agresión de nuestro país vecino del sur, el Perú. Una agresión que se inserta en la política expansionista territorial de dicho Estado, que no se reduce a los hechos y circunstancias de la semana anterior y de la semana que estamos viviendo, sino que se remonta incluso a los años primeros de nuestra vida en libertad, cuando en 1829 el Perú agredió en aquel entonces al Estado, al departamento del sur de la Gran Colombia. Y la batalla de Tarqui de 1829 sella una expresión militar que frenó en aquel entonces los afanes expansionistas peruanos. Durante el siglo XIX, durante el siglo XX, el Perú constantemente, por vías militares o actitudes diplomáticas, ha mantenido una actitud de agresión permanente a nuestro país. Y hace 40 años, en 1941, nos agredió militarmente e invadió el territorio ecuatoriano. A consecuencia de esa